الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وآله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. M baadiŋ misilimoolu, m baadiŋ maabeelaalu, jiibeerilaalu aniŋ lamoyirilaalu, m be moo bee kontoŋ na misilimeyaa kontondiroo la, wo koolaa m be bee kontoŋ na, itolu la niŋ kontoŋolu. Bii talaatoo wulaaroo la, September karoo tili 12njaŋo, 2023. M benta Brusubi Phase 2, n na alifaa baa, n karamoo baa, n na alimaami baa, Alwalid Imam Abdullah Fati, hafidahullah, a la koridaa kono. N na beŋ kuŋo mu meŋ ti, wo le mu ka naa n na seewoo yita aniŋ ka naa tenturoo niŋ jayiroo ke n na baadiŋolu la, mennu ye a loŋ ko Ala ye wolu le karafa palaasoo la, dipitee buŋo to. Kunuŋ i ye kuu ke meŋ ye a loŋ ko a jarita puru ka i tentu, ka i jayi. Baawo Kiilaa sallallahu alaihi wasallam, a ye ɲiŋ ne fo moolu ye ko, لا يشكر الله من لا يشكر الناس. Moo te hani Ala faŋo tentu la meŋ buka moolu tentu. Woto niŋ moo ye kuu kendoo ke, i ɲanta i ye a tentu. Kiilaa ko alayhi salatu wassalam, من صنع إليكم معروفا فكافئوه، فإن لم تجدوا ما تكافئونه فادعوا الله له حتى تروا أنكم قد كافأتموه. Kiilaa ko niŋ moo ye kuu kendoo ke, kuu ɲimmaa ke, i si a joo. Ɲiiɲaa joo mu ɲiiɲaa le ti. Ɲiiɲaa joo mu ɲiiɲaa le ti. A ko niŋ duŋ feŋ te i bulu i si a joo noo meŋ na, i si duwaa a ye, fo ite faŋo ye a je ko silaŋ de ŋa ɲiŋ duwaa meŋ ke, alhamdulillah. Woto n na beŋ kuŋo mu wo le ti, n te diyaamoo janfandi la, m be bundaa yele la n karamoomaa ye, n na imam baa, al ustaz, al imam Abdullah Fati, meŋ ye a loŋ ko, tuma la meŋ na musoolu mennu ye a loŋ, wolu le la kuwo ye a tinna ɲiŋ diyaamu bee wulita, biriŋ i ye i muta, i ye i sentence, wallanto i ye i charge kodoo la, ate le tambita ɲaato, Jibe Tarawele Silaame Kafoo ɲaato, naata fo Ɲaani, saatee i ka daameŋ too la ko Bakadaji Mandinka, puru ka taa kodoo ɲiŋ joo. Ala la deemaaroo to, wuli 35 joota jee wo luŋo. Naata doroŋ, wuli 10 fanaŋ sotota, meŋ be a futandi la wuli 45 ɲiŋ to. Wo bee koolaa hani saayiŋ moolu be a kata kaŋ, i ye bolufeŋo doolu kii n na, inshallah, wolu fanaŋ be naa futa la i ma le. Biriŋ wo maamaŋolu keta, dipiteelu ye a kalamuta ko kuu le be keeriŋ bankoo kaŋ, wo naata a tinna i fanaŋ ye i la loo dulaa taa. Ka i tentu, ka i jayi aniŋ ka Ala daani subhanahu wa ta'ala fo a si n niisoo mantaa beŋo la. M be mayikoo dii la imam la, a si a la seewoo yita aniŋ ka duwaa fanaŋ. فليتفضل مشكورا مأجورا مسددا. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Baadiŋ lamoyirilaalu, baadiŋ juubeerilaalu, baadiŋ maabeelaalu, baadiŋ musoolu, baadiŋ keelu, Jamiyat Tawya al Islamiya, Jamiyat Sumayya, Jamiyat Tadamun, Jamiyat al Mar'at al Muslima li Tadamun al Islamiya, aniŋ moo kiliŋ kiliŋnaalu minnu maabeeta i fee, Feegami, m be a fo la ali bee ye ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. M bi jaŋ puru ka Ala tentu, Mansa Baa, Mansa Kallanke. Jaŋ ŋa a fo ko 95%, moo 100 kono 95 a bee mu misilimoo le ti. M be Ala daani la fo a si tara Ala ye a wo ɲaama. Misilimoolu ye aada kuwolu soto le, aqiida soto, i ye diinoo soto, sunnoolu to, farloolu to, waajiboolu to, aniŋ kuu koteŋolu. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a naata a ye aada doolu le tara jamaa, Isilaamoo ye wolu tara le. Miŋ maŋ beteyaa, kiliŋ ti jee a ye miŋ tu jee. A keta a ɲaa la, a maŋ ke a ɲaa la, a ye feŋ fo jee le. Sallallahu alayhi wa sallam. A ye a tara musoolu ka i ɲaadaa waasi puru ka ɲiiɲaa. I ka jaŋ fara, i tamadaa fara. I ka niŋ miŋ koyita, baawo jee moolu koyita le. I ka jee fimmaa ke jee, a niŋ a ye jaaɲoo ti. So a fimmaa ka tara jee, doolu si a ke feŋ ke saba ti. I si a fo a ye washm. Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, لعن الله الواشمة والمستوشمة. Miŋ ka ɲiŋ faroo ke musoolu tamadaa la, Ala ye a danka le. A ka a ke musoo miŋ tamadaa la, Ala ye a danka le. A ye rasta tara, a ko لعن الله الواصلة والمستوصلة. Ala ye rasta debelaa danka le, aniŋ a ka a debe miŋ kuŋo to. A murunta a ye tara i ka ɲaakunkuntiyolu lii, ka a borindi saayiŋ a diyaata ite ɲaamiŋ kalaa la. A ko, لعن الله النامصة والمتنمصة. Ala ye ɲaakunkunti liilaa danka le, aniŋ a ka a lii miŋ ye. Wo kiilaa ye naa tara sallallahu alaihi wasallam musoolu be ɲaakaa la. A ko niŋ ŋa i karandi, i ka a fo moolu ye ko wo nte diinoo ti. Depiteelu ye a baraka. Moo duŋ fanaŋ kana a miira fo moolu le la kuu ye a tinna, Isilaamu kafuloo bi jee, wo le ye dipiteelu wulindi. Laa, dipiteelu la diinoo le ye i wulindi. Kaatu i fanaŋ ka kisikisiroo ke le. I ye wo le fo. I ka lamoyiroo ke i la tundoolu kaŋ, i la bankoolu kaŋ. Ɲiŋ keta dipitee miŋ na bankoo kaŋ, a maŋ kontaani. Musoo sanji 19, musu keebaa, 95. I ye a selendi masimmaa kaŋ ka bo Bagadaji Mandinka. Kilomètre 7, i ye a samba ka taa Kuntawur. Safma ye a siŋo jani. Nte ŋa a miira sindimoo le be a la nuŋ. La ilaha illallah. Nte be wo loo la bii le. Because a maŋ dali a la. Safma ye a siŋo jani. I ye naa wo sindi police station to biriŋ somondaa fo saafoo koolaa. Ɲiŋ musu doo niŋ a konomendiŋo. Ali be a loŋ na ko i ka faniyaa le fo, niŋ i ko child's rights, women's rights. I ye right jumaa le dii ɲiŋ musoolu la? Hani ka a fo i ye faŋ, luŋ kaari ali ye naa i danku police station. I ye naa i faŋolu sawoo la. Bari i ko i ye i arrest. Wo mu ɲiŋ ne ti pour ka i dooyaa, aniŋ ka moo koteŋolu silandi. Ɲiŋ ne ye dipiteelu mammandi. Imaamu kaari la kuwo nte, kaari la kuwo nte, laa. I ye a je ko i be moolu la ɲantoo, i be wo le tiɲaa kaŋ bankoo kaŋ. Itelu duŋ te sii la, i ye wo juubee. Niŋ dipiteelu ye ɲiŋ semboo soto ka mansa président kumandi, niŋ a ye bankudiŋolu la ɲantoo tiɲaa. Niŋ luwaa bi jee miŋ ye bankudiŋolu la ɲantoo tiɲaa, muŋ ne ye a tinna i te loo la a la? So wolu be i la dookuwo le la. Niŋ miŋ be diyaamu la, i si i hakiloo tu. Dipiteelu be i la dookuwo le la de. Ɲiŋ musoo niŋ a konomendiŋo, kilomètre 7 i ye a selendi masimmaa la. Ɲiŋ doo niŋ a dimmereŋo, i ye a selendi masimmaa la. I ye taa i ye i sindi biriŋ somondaa fo tiloo saafoo koolaa. Wo le la musu keebaa ko doo le ye ko, niŋ i ye nte soro, wo le mu ŋa tenteŋ ŋa taa laakira. Allahu akbar. Musu keebaa doo naata i yaa jaŋ. Biriŋ a futata musu keebaa ɲiŋ, biriŋ a ye a too fo doroŋ, a kumboota le, a maŋ diyaamu noo koteke. Haa. Kumboota le. A ye moolu dimiŋ ne. Aduŋ dipiteelu ye a ceekuu baake, kaatu i ka kuntu kuu le ɲaato, miŋ si fitina baa wulindi noo ɲiŋ bankuŋ kaŋ. Nte baa, niŋ i ko i be wo samba la wo ɲaama, a be duŋ, nte le bi taa, bari n baa wo ti taa. Haa, nte le bi taa kasoo to, bari n baa. Non, non, non. Kuu doo le be ke la. Janniŋ ka futa wo temboo to, dipiteelu ye ŋa a tu wo ɲaama, ŋa a tara ɲaamiŋ, ŋa a tu wo ɲaama. Niŋ miŋ bi taa, i ye taa. Niŋ miŋ ti taa, i ye a tu jee. Moo maŋ feŋ fo i ye. Woto m be i jayi la baake, baake. I ye i la dookuwo be wo le la, n duŋ be wo yitandi la i la. I si ɲiŋ ŋaniyoo soto ko, Ala ko, "In tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum." Niŋ ali ye Ala maakoyi, Ala maakoyoo duŋ mu muŋ ne ti, wo loŋ ka a la diinoo maakoyi. Niŋ ali ye Ala maakoyi, a si ali maakoyi, a si ali siŋo fanaŋ sabatindi. Woto, misilime kendoo bee seewoota le ɲiŋ bankuŋ kaŋ. Kuwolu foloo dulaa, Ala maŋ futa la a teema, wo ye diyaa foloo dulaa ti. Moo wo moo be diyaamu la dipitee buŋo to, aduŋ lafita bee ye diyaamu fanaŋ. M maŋ lafi ŋa moo je miŋ maŋ keeta. Kaatu n si wo le fo noo. N lafita bee ye diyaamu. Niŋ miŋ diyaamuta, a niŋ Ala teema a ye diyaamu wo la, a kana moo ɲaakono juubee. A kana Isilaamu kafu juubee, a kana feŋ wo feŋ juubee. A niŋ Ala teema a ye diyaamu wo la. M bi taa daŋ na daamiŋ a labaŋ dulaa, n lafita wo ye diyaa ka tambi foloo dulaa niŋ teema dulaa la. Ali ye naa juubee, Ala be muŋ ne ke la ali ye. Ala baraka, Ala baraka. Moo wo moo loota ɲiŋ fee, i loota Ala le fee, Ala la diinoo le fee. I loota Gambiya diŋolu le fee. Woto, kafoolu minnu ye a loŋ ko misilime kafoolu le mu, niŋ wolu wulita, i wulita i la diinoo le ye. Haa, musu keebaa ɲiŋ, ŋa miŋ fo a ye doroŋ, wo le mu a ye seewoo. Kaatu niŋ ɲiŋ maŋ ke, a doobaa to ɲiŋ fanaŋ te ke la. Bari ate fanaŋ be ke la sababoo le ti, a doobaa to m be jikiriŋ ko, a be ke la sababoo le ti, mantooroo miŋ laata ate kaŋ, a ye daa ate dammaa la, Gambiya musoolu kono. So, Alamaa siimaayaa a la. Fo ŋa futa wo luŋo fanaŋ ma, a fanaŋ ye a la seewoo daŋo je, a ye a celebrate. Ŋa futa luŋ ma luŋ miŋ, alhamdulillah, musoolu ali be foroyaa la. Aduŋ m be temboo miŋ to, joŋyaa baa le la ali kaŋ. A maŋ ke ɲiŋ dammaa ti de, n na dipiteelu, atelu ye a loŋ ne. Wo kuu nooriŋo miŋ bee, a bee dabari dabari naŋ ye a landi. M be lafi la a bee le ye bo jee. Gambia be nuŋ ɲaamiŋ, ŋa hadamayaa miŋ loŋ dammaalu teema, ŋa muru wo ɲaama. Ntelu maŋ tara fitina kuu to. N ko le ŋa muru ŋa ke baa kiliŋ faa kiliŋolu ti. A banta, wo dammaa n ka wo le ɲini. Ala baraka, Ala maŋ na. Kuu nooriŋ wo le mu Sheikh Bajo, nte ŋa n diŋo miŋ wuluu, i maŋ bo a baa ɲinoo kalama. Doolu futuu naafuloo moolu bulu problemoo le ti. Maakoyiri bundaa maŋ soto. Ŋa a baa samba naŋ, n niŋ a baa katar katarta, n ka laa ɲaadii le i maŋ a loŋ, n ka wuli ɲaadii le i maŋ a loŋ, n ka baluu ɲaadii le i maŋ a loŋ, ŋa wo diŋo wuluu, ŋa a karandi, a ka karaŋ ɲaadii, i maŋ feŋ wo feŋ loŋ jee. Wo diŋo ko a lafita futuu la. N maŋ a forcé. I ko a maŋ sii. Luwaa jumaa le ye wo landi? Wo maŋ ɲaŋ na ke la luwaa ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Diŋo le ko a be futuu la. Aduŋ Ala maŋ bee tanka la, niŋ a ko a bi taa jee noo la, i maŋ luwaa laa wo to. I maŋ luwaa laa wo to. So wo diŋo i ko niŋ nte ŋa wo futuu siti, niŋ a maŋ sanji 13 sii, i be n soroŋ na sanji 3, waraŋ ŋa wuli 15 joo, waraŋ nte ye i fuloo bee laa ɲoo kaŋ. Alimaamoo miŋ ye wo futuwo siti, i be a soroŋ na sanji 3, waraŋ i ye wuli 15 joo, waraŋ nte ye i fuloo bee laa ɲoo kaŋ. Kewo miŋ ye a futuu wo ɲoo, ɲiŋ mu fitina wulindoo le ti. Kaatu niŋ doo sonta a la, doo te soŋ na a la. Aduŋ ɲiŋ ne ka fitinoo wuluu bankoolu kaŋ. Moo ye a la musoo miŋ futuu, i ko niŋ wo lafita wo musoo la, a ye sara a la, pameetoo te a bulu foloo. Saayiŋ niŋ musoo soolata kewo la, i maŋ feŋ laa wo to. Ɲinnu maŋ tiliŋ de. Haa. Kaatu ɲiŋ fuloolu bee le ka suula ɲoo la. I ko niŋ kewo soolata musoo la laaraŋo to, a ye sara a la. A ye pameetoo taa. Aduŋ wo pameetoo a si a revoke noo le. A si a fo noo a ye, nte le ŋa a fo i ye ko bii a be possible la, bari bii a te possible. Niŋ i ko by force, ite le ye a fo n ye, a ko i ye a rape le. I ye i soroŋ. I la musoo, haa. Muŋ ne be keriŋ? So, saayiŋ kewo taa le. Musoo te pameetoo ɲiniŋ na kewo bulu. Laa. I ye a je le. So, ɲiŋ ɲoŋ kuu nooriŋolu wolu le be fenkoo ɲiŋ kono. Musoolu la ɲiŋ bukoo miŋ ye a dadaa, i ye a samba naŋ puru i si a ke luwaa ti. Woto ŋa a loŋ ko dipiteelu, moolu be kono minnu ye a loŋ ko i fanaŋ mu faalu le ti saayiŋ. Naalu le mu, i wuluuta le. Moolu le minnu ye a loŋ ko alhamdulillahi, i kuluuta ɲiŋ bankuŋ ne kaŋ. I ye jaŋ aadoo loŋ, i ye a diinoo loŋ, alhamdulillah. Wolu be looriŋ i la diinoo le ye, aniŋ i la aadoo, aniŋ i la moolu minnu ye i sii wo dipitee buŋo to. I maŋ tara looriŋ Jamiyatu Tawiya le, i maŋ tara looriŋ Jamiya Sumayya ye, i maŋ tara looriŋ Jamiyatu Nisawi Tadamun, i maŋ tara looriŋ misilime kafoo ye jaŋ, bari i be looriŋ misilimeyaa le ye. Minnu be diyaamu la, i be safeeroo ke la, ali a loŋ ko ali ka diyaamu minnu ye, i maŋ ke toolee ti. Aduŋ i ye luwaa loŋ ne. I la wo musundiŋo miŋ ka a fo ko i ye taa kaari muta, i ye feŋ ke teŋ, ate ka diyaamu ko fo ko niŋ miŋ ye ɲiŋ ke, m be ɲiŋ ke la i la le. Bari hani Barrow maŋ wo semboo soto. Hani President Barrow maŋ wo semboo soto. Niŋ i niŋ moo ye problemoo soto ɲiŋ bankoo, i buka a fo a ye taa arrest, i ka taa samandi le. Minnu ye luwaa loŋ, wolu ye a loŋ wo le ɲaama. I bi taa samandi la le. Bari ite mu jumaa le ti fo i si IG yaamari? Luwaa loŋbaliyaa le wo ti. M be dipiteelu samba la fenke yaa, m bi taa kaari yaa, m bi taa kaari yaa. Mansakundaa bundaa kiliŋ ti jee miŋ be dipiteelu ye santo la. Kaatu kiliŋ maŋ i sindi. President maŋ i sindi niŋ a maŋ ke ɲiŋ moo luuloo ti. Judiciary nte, muŋ ne mu, itelu le ka luwaa dadaa. I ye a dii judiciary la. Saayiŋ i be wolu samba la mintoo le? Dipiteelu be semberiŋ Ala le la. Wo koolaa, moolu minnu ye i sii wo dipitee buŋo to, i ka minnu le karte fayi. Aduŋ ŋa dipitee doo la kumoo, wo beteyaata baa, forumoo le be jamaa bulu, wo forumoo kono i ka i la moolu ɲininkaa. Ali ko ɲaadii le, i ye naa wolu la semboo fee dipitee buŋo to. Ala baraka, Ala baraka, kumoo janfata, a maŋ janfata loo to. Yoo, a baraka baake, Imam. Kumakaŋo ɲiŋ, loo sutiyaata bari a kummaata baake. Dipiteelu, m be ali niŋ baara la. M be a fo la le jërëjëf, jaaraama. Thank you very much. Ali ye a kataba kalama, ali ye a je. I ye a moyi meŋ fo, tubaabu ɲiŋ kono, kuu ka kuu jamaa le be jee. Kuyantoolu taa musoolu la fannaalu si kato. Ŋa meŋ loŋ, wo le ɲinti ka musoo la niidiyaa kaaɲandi. I ko ŋa balaŋ a la, moo maŋ ɲaŋ na a ke la. Wo koolaa, dindiŋo la right le, niŋ a alifaa si fenkoo taa, family plan walla booroo taa, a la right le mu wo ti. Wo koolaa a kana futuu fo janniŋ a be sanji 18 sii la. Hani a tara a minta a sio be sanji 12. Hani a niŋ keo ye ɲoo je, futuwo te sii la fo janniŋ sanji 18. I ye a miira wo ka kumoolu kumandi muŋ ne kaŋ? Niŋ a maŋ ke feeyaa ti. Feeyaa doroŋ, i ko wo le bundaa yele. Misilimoolu maŋ ɲaŋ na soŋ na wo la. Janniŋ wo teema a si kono soto, a si harijee. Wallahu almustaan. Ka bundaa yele, Cheikh Omar Minte, a si diyaamu, ɲiŋ be teŋ silaamee tooyaa, hani saayiŋ a fanaŋ si a la sewo ɲiŋ yita, aniŋ ka duwaa baadiŋ depitewolu ye. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Ŋa Ala Taalaa tentu, Mansa Baa, Mansa Kalanke, ka Jam'iya Taw'iya tooyaa la, ka Imam Abdullahi Fati, hafidahullahu wa ra'ahu, ŋa a tentu, ŋa a jayi, m be a la suwo kono jaŋ to, ka a kontoŋ, ka a tentu, ka a jayi, ka duwaa a ye sijaŋ baa la, aniŋ jaata kendeyaa, aniŋ harijee firiŋo. Ntolu la diyaamoo te jamfa la noo baake, bayiri imam faŋo ye diyaamoo meŋ ke, a ye kumoo bee baŋ ne tuu. A ye kumoo baŋ ne. Wo saabu la, n na diyaamoo buka jamfa noo baake. Janniŋ i be a fo la ko m bi naa dipiteelu la tenturoo to, aniŋ i la jayiroo to, m be imaamu le foloo jayi la, ŋa a tentu, ŋa a jayi. Bayiri ɲiŋ kuwo, a be bankoo kaŋ, a be maaboriŋ ne nuŋ. Moo jamaalu maŋ bo a kalama. Tumoo meŋ na i ye ɲiŋ musoolu kiitindi, fo i ye i alamaani, fo i lafita i soroŋ na. Moo jamaa maŋ bo a kalama. N si a fo nte wo dammaa kalamuta fo kabiriŋ ŋa a moyi King FM ye a fo radio to, ko i ye musoo doolu le kiitindi ɲiŋ saatee to, fo i ye i alamaani wuli nangamu. Wo tumoo le ŋa a loŋ. I ye i kiitindi mintoo le, judge jumaa le ye i kiitindi, wo fanaŋ maŋ seneyaa moo ma. Wo kuwo keta kaawu kuwo ti. Wo kamma la, ntolu Jam'iya Taw'iya naata kafu ɲoo ma ka ɲiŋ kuwo kisikisi, ka semboo ɲini, ka muru, ka raayoolu ɲini ɲiŋ Imam Abdullahi Fati bulu, ka naa ka a kisikisi fo ka kuwo ɲiŋ ka kesoo loŋ. Ŋa a tentu wo la, ŋa a jayi. A keta alifaa ti meŋ tambita ɲaato wo la, ka ɲiŋ kuwo taa ka a kesoo bondi noo. Fo ka wolu dulaalu talifoŋ, kuwo keta ɲaa wo ɲaa, i ye a bee saatandi, i ye a koyita. A ye a tara ko ate alifaa baa be ɲaato, niŋ a be ɲoo kalama. Woto alifaa ɲiŋ, Alamaa Ala ye a siimaayaa ɲiŋ bankoo kaŋ. A mu lampoo le ti ntolu taaliboolu ye. A mu wuluulaa soobee le ti ntolu taaliboolu ye ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Niŋ a ye a tara ko a tembeɲoolu meŋ be bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ, i fanaalu, i loota a fee wo ɲaama nuŋ, denno a si ke kuu baake diinoo ye. Denno a si ke kuu baake hadamayaa ye, feŋ wo feŋ ye, daajikoo kendoo ye ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari feŋ wo feŋ di, i ye a loŋ ko daajikoo kendoo le mu, aduŋ diinoo le mu, diinoo faasaa le mu, walla diina tiɲaalaalu wulita a kuwo la, i si i la ate le foloo be loo la. A ye i wura, a ye tooɲaa yitandi. A ye tooɲaa yitandi. Aduŋ ntolu fanaalu be a kooma, waati wo waati. Sunnamoo be daa wo daa, aniŋ tooɲaamoo be daa wo daa ɲiŋ bankoo kaŋ, i be a kooma. I be a kooma, i be a faasaa la doroŋ. Diinoo kaŋ, tooɲaa kaŋ fanaŋ de. Wo saabu la dipiteelu fanaalu, i be wo society moolu le kono. Haa. I be wolu le kono. Hani a tara ko i ko, itelu maŋ Araabu karaŋo ke, diina karaŋo ke ko ustaasoolu ye a ke ɲaameŋ. Hani a tara i maŋ wo ke. Bari karaŋo ka diinoo loŋ, sila kiliŋ ne mu niŋ a ye a tara ko, i ye tubaabu karaŋo ke, i ye Araabu karaŋo ke wo. Bari ka diinoo loŋ, niŋ i lafita ka diinoo loŋ, i be a loŋ na le bii tiloo. Wo saabu la niŋ dipiteelu keta moolu ti, mennu ye a loŋ ko i fanaalu ye i la diinoo loŋ, i ye i la diinoo karaŋ, i ye kisikisiroo ke, kaatu i karanta le, a keta ɲaa wo ɲaa, i ye fannaa kiliŋ karaŋ ne, meŋ keta Ingiliisoo ti. Woto ka i la diinoo kisikisi, wo maŋ koleyaa moo bulu bii. Niŋ moolu loota, i naata ɲiŋ kumoo ti ka a fo ko a maŋ ke diinoo ti. Taa i ye kisikisiroo ke. Taa i ye kisikisiroo ke. Kaŋ wo kaŋ na, i be a loŋ na le. Niŋ diinoo le mu walla diinoo nte, i be a loŋ na le. Bari kisikisiribaliyaa wo le si ke tanoo ti. Wo saabu la, ŋa dipiteelu kontoŋ, ŋa i jayi, ŋa i tentu baake. Tumoo meŋ na, i loota ɲiŋ looɲaa la, meŋ ye a loŋ ko a keta looɲaa kendoo ti diinoo ye, aniŋ hadamayaa ye, aniŋ mooyaa timmoo ye. A keta looɲaa kende baa ti jee. N te i bee too fo noo la, mennu ye a loŋ ko i diyaamuta. Ŋa dantannu doroŋ ne loo i kono, bari ŋa a je ko mennu diyaamuta, aniŋ mennu maŋ diyaamu, i bee be kuu kiliŋ ne. Niŋ i ye a tara tayimoo ye i soto, i sonuŋ, deŋ nuŋ i bee be kuma kiliŋo le fo la. I bee be kuwo ɲiŋ taa la, i be a sembentuyaa la. Puru ɲiŋ luwaa jenkeriŋo, luwaa tiɲaariŋo, a ye bo luwaa bukoo kono. Bayiri ɲiŋ bankoo moolu, i maŋ loŋ fitinoo la. Nte ka meŋ fo moolu ye kabiriŋ nuŋ, n ko i ye ko, niŋ ɲiŋ tuta jee, a si ke noo fitinoo ti bankoo kaŋ. A be fitinoo wulindi la le. Bayiri imaamu ye meŋ fo teŋ, niŋ doo sonta a baamaa ye taa kasoo to, doo te soŋ na a baamaa ye taa kasoo to. Niŋ doo sonta a la musoo ye taa kasoo to ɲiŋ kuwo la, doo te soŋ na a la musoo ye taa kasoo to. Saayiŋ wo mu fitinoo le ti walla fitinoo nte? Wo be ke la fitinoo le ti. Mennu be a kuwo to, wolu maŋ tara feŋ wo feŋ to niŋ a maŋ ke i la jiboolu ti. Niŋ a ye a tara ko tooraroo be jee, i ye a yitandi n na niŋ tooraroo be jee. Bari n namuna wo je doo to, niŋ wo se moo toora ɲiŋ bankuŋ kaŋ, walla niŋ a se moo faa. Saayiŋ i ka meŋ fo moolu ye, a maŋ ke tooɲaa ti. Woto dipiteelu, ŋa i tentu, ŋa i jayi baake, i loota i la loodulaalu to. I loota i la loodulaalu to, ŋa i tentu, ŋa i jayi, ka duwaa i ye baake. Ala si i la palaasoo tu i bulu. Ala si i tanka i la palaasoo to. Ala si i yiriwaa. Ala si i so siimaayaa la. Ala si ɲiŋ ɲoŋo siyandi baake i kono. I si ke diina faasaalaalu ti. I ye luwaa bukoo jiibee hani saayiŋ. I ye a jiibee n ɲe, i ye a jiibee n ɲe. Feŋ wo feŋ diŋ aniŋ misilimeyaa ɲoo tampoŋ, aniŋ misilimeyaa maŋ laakuu ɲoo ye, i ye katoo ke, i ye diyaamu a la, i ye a bondi jee. I si a kalamuta ko, hadamadiŋo, ɲiŋ bankoo kaŋ, ɲiŋ bankoo ɲaadaa kaŋ, Ala maŋ i naati feŋ wo feŋ na, niŋ a maŋ ke ɲiŋ diinoo ti. Ɲiŋ diinoo, Ala Taalaa ko, وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. N maŋ jinnoolu niŋ hadamadiŋolu daa feŋ wo feŋ kamma, niŋ a maŋ ke ka nte Ala le batu, n kiliŋ dammaa. Woto Ala maŋ moo ke ɲiŋ bankuŋ kaŋ, niŋ a maŋ ke ate batoo ti. Ɲiŋ diini, ɲiŋ Isilaamu diinoo, Ala duŋ a duɲata wo le la musilimoolu ye. Woto niŋ moo wo moo i be daa wo daa marali kaŋo be i bulu jee, i maŋ ke ɲiŋ diinoo faasaalaa ti, i si a loŋ ko i te ke noo la feŋ ti Ala yaa, i te ke noo la feŋ ti moolu yaa. Woto ŋa dipiteelu tentu, ŋa i jayi baake, Alamaa Ala ye i so siimaayaa la, hani saayiŋ ali ye continuer, ali ye continuer, ali ye Isilaamoo jiibee bankoo kaŋ, ali ye Isilaamoo jiibee luwaa bukoo kono. Meŋ ye a feeboo, ŋa taama wo la, bayiri ali bee mu misilimoolu le ti, n maŋ jiki ko kaafiri be i kono. Woto niŋ a ye a tara ko a be wo ɲaama, musilimoo i la misilimeyaa taa, i ye a faasaa, i kana soŋ jawoolu ɲaa ye duŋ a la, i kana soŋ jawoolu ye i la misilimeyaa taa, i ye a tiɲaa. Kaafiroolu ye naa i ye duŋ i kaŋ i la bankoo kaŋ, i ye i la misilimeyaa tiɲaa i bulu, wo mu masiiboo le ti. Wo le be ke la ɲiŋ ti ko n na baluwo te nafaa soto la, Alamaa Ala ka n tanka wo la. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Abaraka baake Cheikh Omar, i la wo bankee kendoo la, tenturu kumoo la, dipiteelu ye. N be duwaa la i ye fo Ala si i la palaasoolu si i mee jee, si i jaata kendeyaa la, a ye i tanka silanda feŋ wo feŋ na. Doolu ka ɲiŋ fo ko Arab bankoo doolu le fo waati doolu, niŋ i be ɲiŋ fo la. I ka a fo naatolu ko diinoo le, bari Arab banku kaari buka a ke. Arab bankoolu, Ala maŋ wolu kii naŋ ntolu kaŋ na. Niŋ Arab banku meŋ buka a ke sarati. I la lonnaalu la kumakaŋo, ntolu suulata wo le la. Bari moolu ka meŋ ke jee, n maŋ suula wo la. Niŋ Arab banku meŋ ye a loŋ ko Aïssa Touré ɲoŋolu be wo to fanaŋ to, i ye a kuwo ke le, i ye a londi ko a loota jee ɲaama, wo te a tinna a maŋ ke diinoo ti. Woto Arab banku kaari ka a ke le, kaari buka a ke, wo niŋ ntolu la diinoolu kuuta ɲoo kuntu. Ala ye meŋ kii naŋ n kaŋ, Araboo le mu, kii sallam, annabiyomoo. Bari a maŋ ke ka a fo meŋ ka ke Arab bankoolu to, wo le mu ke la diinoo ti, meŋ buka ke jee, wo te ke la diinoo ti. Moolu si wo fanaŋ fahaamuyaa. N be maabeelaalu bee kontoŋ na, n be alifaalu bee kontoŋ na fanaŋ. Diyaamoo a maŋ sooneyaa. Yoo, n na diyaamoo bi taa n baadiŋ musoolu le kaŋ. N na ɲininkaari dantaŋ ne soto musoolu yaa. Wo le ɲiŋ ti, Aïssa Touré, a ye hakke jumaa loŋ musoolu la karoo la, N baamaa niŋ n faamaa ɲolu miŋ ye n wuluu, wolu maŋ miŋ loŋ ntolu musoolu la karoo la. Kiliŋ. Asa Ture ɲanta jumaa le soto ntolu kaŋ, n na wuluulaalu maŋ ɲantoo miŋ soto ntolu kaŋ? Hani a maŋ ke Asa Ture ti, moo wo moo ka diyaamu, tubaabu karandiŋolu, i ye muŋ ne loŋ ntolu to? N na alifaalu miŋ ka n balundi, fo n futata bii to, wolu maŋ wo loŋ noo ntolu to. Saayiŋ, musoolu la ɲantoo, n na ɲantoo, musoolu faŋ ka soŋ, n ka a fo ko n na ɲantoo, moolu ka naa i ka a fo i be n na ɲantoo yitandi la ntelu la. Wo ka ntelu musoolu, a ka a yitandi n na le ko, n faŋo le maŋ paree ka n na ɲantoo je. Nte ɲaa be siloo kaŋ, moo ka naa ka a fo n ye ko siloo fele. Wo to niŋ n bulata dinkoo kono, n faŋ ye wo saabu fo n maŋ wo saabu? Asa Ture miŋ ye a loŋ ko, a niŋ a ɲoolu miŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ, bayiri ate taa fintita, n be a too fo la. Hani a faata jaŋ bii bii, hani sareetoo, mansakundaa maŋ sula ka a toolaa le. Soko i se dookuu dulaa yele ka a toolaa Asa Ture too la. Wo maariyo miŋ naa wo ɲaadii la, a be ntelu contrôle la, fo a ka n samba police, fo n ka taa n ka kodoo joo jee. Wallahi, billahi, tallahi, summa wallahi. Niŋ ɲiŋ ɲoŋ keta, niŋ a ye a tara nte loŋ, n be faa la polisoolu bulu le, bari n maŋ taa la, hani i ye n kumandi, n te taa n dankuŋ na jee. Moo miŋ naata n kisikisi ko nte le ŋa ɲiŋ ke, nte niŋ ite, i be ntelu fuloolu le, kiliŋ ye kiliŋ barama, i ye n samba police, wo le ɲanta ka ke. Ayiwa. Salamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nte ŋa musu keebaa soto jaŋ, a ko konoɲaa 12. Konoɲaa 12, a buka tubaabu mooroo miŋ. Niŋ a ye konoo taa, kunkutumandiŋo, fenkoo, a tondiŋ sanfitoo, a ka wolu le miŋ. Konoɲaa 12. Kunuŋ, saasoo doo bota n kumandi la jaŋ. Saasi Faa Keebaa Siise. Alamaa Ala ye n naa maakoyi. A la musoo ko fulandiŋolu le be a kono. A te wuluu noo la, i be a operate la le. Ko muŋ ne, ko diŋolu le ye laa ɲoo kaŋ. N bi jee musoo ye doo wuluu. Tuusi maŋ a kono fara. I bi jee kotenke a ye doo fanaŋ wuluu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Musu doo ko n ye ko niŋ ate ye konoo soto, a ka fenkoo, a tondiŋ kasalaa jamboo, a ka wo le fajindi, a ka a miŋ. A ye nebedaay jamboo ɲiniŋ, a ye a jaa, a ye a tuu, a munkoo, a ye tiya futoo dadaa. Buudaakee. A ye a niŋ a jahasiɲoo taa, a bee duŋ ɲoo kono. Niŋ fanoo keta a ɲaama, niŋ feŋ wo feŋ domo, a ka wo le bii, a ye wo domo foloo. A ko bari niŋ tiŋo ye a maa, montoroo waati kiliŋ niŋ talaa, niŋ i maŋ a futandi lopitaanoo to, a be wuluu la le. A ko a diŋo duŋ buka i laa lopitaani, Ala le deemaaroo to. A ka fenkoo le dadaa, a tondiŋ ɲamayoo, ɲamayoo niŋ laajoo. A ka wo le ke juusi ti, i ka wo le miŋ. I buka i laa lopitaani. A ko niŋ a taata, niŋ konoo be a la, niŋ a taata lopitaani, niŋ i ye booroo dii a la, niŋ a naata a ka a fayi le. Ka wuluu. Ntelu n baalu, mamoolu, i wuluuta jaŋ ne, Alamaa Ala ye n fula n ma. Konoɲaa 10 aniŋ fennu, i maŋ i laa lopitaani laaraŋo kaŋ. I maŋ boori kese taa. Aduŋ wolu be ɲiŋ kuwolu taamandi kaŋ ne biriŋ nuŋ. So feŋ wo feŋ ka fo jee, Jack Faal ye miŋ fo, Docteur Jack Faal, a ko, i ka feŋ wo feŋ ne fo ɲaa ka bundaa la, a bee rubbish. Kuma kenseŋ, tooɲaa ti jee. Musoolu, ali diyaamu. Ali ye miŋ kalamuta, musoolu la, Jack Faal ye musoolu le wulundi. A ko minnu taata ɲaaka to, wolu le la wuluwo ka soneyaa dina minnu maŋ taa. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Ŋa Mansa Talla tentu kotenke, ate miŋ laɲininta m benta jaŋ. Ŋa imam kontoŋ, ŋa Gambia imamolu bee kontoŋ, minnu ye a loŋ ko i loota musoolu fee, na ɲiŋ niikuyaa bundaa baa la, aniŋ ɲiŋ faniyaa fiŋo niŋ ɲiŋ tuumiroo miŋ ye a loŋ i ye a dendiŋ n na pour que n na diinoo kendoo parakasindi n buloo kono. Bari Gambia musoolu daal, nte soŋ na wo la de, ntolu, nte soŋ na wo la. Ŋa n diŋolu suŋ na le, m be m mamariŋolu suŋ na la le, m be m mumuriŋolu suŋ na la le, niŋ siyo ye a futa jee, n ye a tara jee. Feŋ wo feŋ be a kooma, n sonta wo la le. Haa, m be pareeriŋ wo la le. Moo wo moo fanaŋ pareeta pour que ɲiŋ keloo ka a parendi Gambia jaŋ, i si a loŋ ko i ye a kumaasee le de, i maŋ feŋ ke foloo. I ye feŋ wo feŋ ke, ntolu sonta a la, kaatu n na diinoo lemu, n na diinoo le ɲiŋ. Ntolu ye timmutalaalu minnu bi jee, nte niŋ minnu bee ye ɲoo loŋ, aniŋ dokitoroolu minnu niŋ i ye ɲoo loŋ, moolu minnu maŋ taa ɲaakaa to, wolu la wuluwo le ka koleyaa. Kaatu feŋ ne ka tara i bala miŋ ye a loŋ ko wo ka fara le, anduŋ wo be warariŋ. Anduŋ ɲiŋ mu ŋayiboo ti, nte niŋ musoo tarata karambuŋ kiliŋ. A futuuta kewo miŋ ye, a ko sanji 15 a be futuuriŋ a ye, a ye diŋ fula soto, a la dimmusoo. Kewo ɲiŋ borita, a ko a taata yele bankoo to, a niŋ maŋ jee too. A taata jee, a ye musoo ɲini jee, a ye a fili jaŋ. A ko bari wo sanji 15, ate be sabaroo miŋ ke kaŋ wo kewo ye, wo maŋ naa wo loŋ ate ye, wo ye wo ke a ye. N ko a ye wo mu muŋ sabari le ti? A ko a nene maŋ a la niidiyaa soto wo kee bala sanji 15. Ɲiŋ ɲoŋ ŋayiboo, ɲiŋ ɲoŋ halakoo, ɲiŋ ɲoŋ masiiboo, musoolu ye, minnu be a kono. Munaŋ ko, ntolu juubee Ala la maakoyiroo kaŋ, keemaalu buka taama sanji jelu. Moo buka i niŋ moolu bondi ɲoo to. Aduŋ, alhamdulillahi, musoolu minnu ka ɲaa kay, musoo jurumoolu ka tara i keemaalu buloo kono le, moo buka feŋ moyi. Alhamdulillahi, ɲiŋ mu suturoo le ti, ɲiŋ mu diinoo le ti. Ala ye feŋ wo feŋ laa ntolu kaŋ, wo te ke la n ye tooroo ti. A te ke la n ye tooroo ti. I ka miŋ fo teŋ ti, nte ŋa a je le, imaam, n keemaa baarimusoo. Konoɲaa 13 a ye wo le wuluu, a nene maŋ taa lopitaani. Nte miŋ ka diyaamu teŋ, konoɲaa luulu ŋa wo le wuluu, n nene maŋ taa lopitaani, moo nene maŋ timmuta a la. Niŋ ŋa moolu kumandi janniŋ i ka naa naŋ doroŋ, a ka a tara le nte wuluuta, Ala la maakoyiroo kaŋ, aniŋ konoɲaa seyi ŋa wo le wuluu, naanoolu wolu maŋ futa wo daati jee. Woto ɲiŋ mu faniyaa fiŋolu le ti. Faniyaa fiŋolu le mu, anduŋ n maŋ taa soŋ na a la, anduŋ dimmusoolu fanaŋ miŋ ye a loŋ a maŋ ke ɲiŋ dammaa ti de. I ko n te i futundi la fo niŋ i ye sanji 18 sii. Anduŋ i maŋ balaŋ puru i ye jeene diŋo wuluu niŋ i maŋ sanji 18 sii. N maŋ taa soŋ na a la, n na diinoo le mu. N maŋ taa soŋ na a la. Anduŋ n na hijaaboo fanaŋ, n maŋ taa soŋ na a la, n na diinoo le mu, n maŋ taa soŋ na a la. I ye feŋ wo feŋ parendi doroŋ, n be looriŋ ne n be i batu kaŋ. Miŋ be i bulu kooma, miŋ be i bulu kooma, ntolu fanaŋ be pareeriŋ n be i batu kaŋ a bee la. N na diinoo mu yeloo le ti, aniŋ suboo, aniŋ niyo. Ŋa wo ke daamiŋ, ŋa n na diinoo ke wo le to. Woto n be moolu bee jayi la, kewolu kono, misilimoolu kono, minnu be looriŋ i la diinoo la. Woto dipiteelu, ŋa i tentu, ŋa i jayi. N na dipiteelu mu misilimoolu le ti, n na dipiteelu mu liimaaniyaa moolu le ti, n na dipiteelu mu sunna moolu le ti. Hani a ye a tara misilimoolu maŋ a fahaamu miŋ mu sunnoo ti. Kaatu misilime doolu niŋ i ko wolu ye sunnoo, i ka kamfaa. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, aniŋ miŋ naata ntolu kaŋ, kiilaa sinnoo wo le mu diinoo ti, wo le mu sunnoo ti. Moo wo moo ko i niŋ kiilaa nte, m maŋ a loŋ i be jikiriŋ miŋ na, kaatu laakira sallallahu alayhi wa sallam, ate le be moolu kanju la, a ye taa, ŋa taa arijanna. Kiilaa miŋ ye a loŋ ko annabiyomoolu be lafiriŋ i ye ke a mantoo ti. Alamaa Ala ye m bee mantaa beŋ, ŋa ɲiŋ sunnoo nooma noo, ŋa ɲiŋ diinoo muta noo. Ala ye a niyo, a ye a hakkiloo dii n na, a ye a jusoo dii n na, a ye a liimaaniyaa dii n na, ŋa baluu a kaŋ, ŋa faa a kaŋ, n niŋ a bee ye tara arijanoo kono, jannatul firdawsil aala. M be moolu bee kontoŋ na, m be a fo la assalamu aleykum wa rahmatullah. Kontondiroo waramaa ŋa a dii dipitewolu la, aniŋ jayiroo, aniŋ tenturoo. M be a fo la assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه وسلم. Ka Ala tentu, aniŋ ka sali kiilaa ɲimmaa Muhammad, aniŋ a dunkewolu niŋ a la sahaaboolu, aniŋ ka maabeelaalu bee kontoŋ, aniŋ ka imaam kontoŋ foloo ke. A la loodulaa maŋ fili moo kiliŋ ma, Imaam Fati. A be wo le ɲaama fondinkewolu minnu bee be jaŋ, aniŋ kafoolu minnu fanaalu bee be jaŋ. Wo koolaa ka parliament moolu fanaalu bee, dipitewolu minnu bee be jee, ka i bee tentu, ka i jayi. Ok, hakkili tundiri doo le be nte bulu miŋ ye a loŋ ko, miŋ be dendiŋ ɲiŋ bundaa faŋo la. Wo le mu ɲiŋ ti ko musilimoolu, musilimoolu, musilimoolu. N na diinoo le mu n na feŋo bee ti. Niŋ n foota wo la doroŋ, n foota feŋo bee le la. Bari ɲiŋ tubaaboolu be lafiriŋ meŋ na n na bankoolu kaŋ jaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko i ɲaa ye tara feeteeriŋ, ite mu musilimoo le ti, ite kuu noo la i la dimbaayaalu ma. Wo mu n ye tiɲaaroo le ti. Niŋ n ka tu la yamfa la bundaa to doroŋ, komiŋ kuwo kundiŋ niŋ a naata ŋa ɲaa ka a siko kunteŋ, doo le fanaŋ bi naa miŋ semboo be wara la ɲiŋ ti. I ko miŋ baamaa bota a fo la jaŋ ɲaamiŋ teŋ. Niŋ n sonta i ma ɲiŋ na, i ye ɲiŋ ɲaakaa boyoo ɲiŋ, i ye wo daa bondi jee, i yamfata kuwo ɲiŋ na. A ye miŋ fo jaŋ, wo le mu n bi taa dimmusoolu la karoo la, komiŋ a be jee ɲaameŋ. Niŋ dimmusoo maŋ futa sanji 18, i buka a futundi noo. I buka a futundi, niŋ i ye a futundi, ite moo kuruŋo le ti. Bari ate si kuriyaa kuwo ke, a ye a tara ko maŋ ke kuriyaa ti, ite la jeeroo to. I si kuu doolu, kuu jamaa baalu minnu ye a loŋ ko i bi naa la, moolu, n be daaniroo fanaŋ ke la fulanjaŋ ke, wo le mu ɲiŋ ti ko, moolu minnu be juubeeroo la, walla Gambiya bankoo diŋolu, sago faŋ musoolu, ɲinnu niŋ kodoo ka taa minnu kaŋ saatewolu kono. I kana i la diinoo waafi. I kana kodindiŋo muta itelu bulu. A te i la domoroo faŋo sii la. Bari i be domandiŋ muta la i bulu, i be i too safee la kayitoo bala, i be a yitandi la ko duniyaa la ko, ɲiŋ moolu le be sondiŋ n ma, i felenti, i ye i la diinoo waafi, i ye i la bankoo diŋolu waafi. Anduŋ ite faŋo be laariŋ ɲiŋ na le ko, nte be a kuwo ɲiŋ ke la le. Hani a ye a tara ko kodindiŋo be i bulu le, ite lafita ko kodindiŋo ɲiŋ taa. سبحانك اللهم وبحمدك، لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Naam. Bituŋ saayiŋ, ŋa a mara n si a loo jaŋ. Ka diyaamu la ali bee tentu ka i jayi. Maabeelaalu fanaŋ ka i bee tentu ka i jayi. N be Ala daani la subhanahu, fasiŋ sewo kuwo to meŋ ye a loŋ n be wo le kono. Ŋa a foloo je teemoo niŋ labaŋo to je, Ala maa ali ye a bee ke hayiri ti. Ka moolu bee niŋ baara depiteelu ka ali tentu kotenke, ka duwaa i ye fo Ala si ali so mantabeŋo la. جزاكم الله خيرا وبارك فيكم.